bona sinara misto chu karansa. Yes. Muna toleiga kara kirarende. Auditing nerororo. Aramisi nkolengi mugaso nyamache ebe mambia mugaso ebe kia mukama mambia ye ebugemu. That's on Thursday na Friday. Na liba uchiko otora. Go declare. Bono tigamba tebiga. Moisonde tiganku anerende tata. Moisonde na kuwa na kuru Mombasa. Mukaigwera Mombasa ngukwana. Ngakwana nga 198 million kilograms of made tea. Kenya ngima. Taliye ya Gusiiland. Aito igona kwanete mnu muntu bono Kenya. Inga netigarete tarakoraki. Reason itinchi etiko gif kiara mbago teba kiregento. Bali mogo soma Biblia mo manyete Misiri. Karatiga alia aba Palestinians na Israelites mbagendreta kurwana. United States of America yego supporti Israelites. Egyptians yego supporti Palestinians. Suez Canal estimate chigo eta chiacha kugole cha Mombasa igesiekire. Chimeli bone chigo eta Morocco barabati cha West Africa cha Tirimboka goika Cape Town cha magocha Mombasa. Kogora echai na kikiagere nyono buyo bwaira matukaya ebwaete tukurura ali kuru Russia bugaeta rogorogoeta mbono borache boike mambi bogoika Mombasa tarehe 11 igo bono external forces na ichiagerire tubwate mechandeye bono nyono kugore chae goika baete round bacha kugore chae kuru Mombasa. It takes long time. That is 45 days kurua ali mpaka bacha kugolecha ya Mombasa. Bonekera igo moigweta point. Yes. Ekerere igo bono. Ekerere igo. Ekero chi aitire chi achire kogora. Bali abake bakogora. Banyore ni bakaba kugolecha ya Mombasa. Kwa nyoranga echa ya ito nere isake segrade kubwa echa ya east. Kwa nyore echa ya east bali mwatalire kiara abandi bali mwachire east. Boyikoyo mwachire ororo. Yes. Bono nyoranga baraba ya iri runke eya ito ya tigale nyinge. Igonga cha etera ati ungateli kogorua. Nage andrata kogorua otatiga external forces chitobegete chimbandera na ime. So ekarabige andrata iga intogwendete na intutoira nense tomanyenga nga kitogo solve this problem. Ekaratu alenge ne deputy president Mombasa nande kiara mkubori tole serikali dende intunabalemi. We depend on this. What next? The government, even the president yarenge China, mwisonde mwigwete. Mpaka nyana aratio minto na arenge. They are trying to see nga kitoko niecha itoko China, Iran, Romania, na Germany, abana minto bande BMs lerobo tukombali na go Germany. Koranga kitoko niecha itoro. Naona ale kogenda. Lakini ngatebanga esinge icho mukutano ule se itoga oyobono iga na nyamache mbabwate alia itumbe nkorua na ongochia imbatebinga this is what is going on. Igo mwale uwanchirana bili togo Somalia tali togo somanga ni yeito imbiria external forces chia toire. Kirango Mogo kirarende. Ngate monjo ole temba kuanere. Wano murante binga kira ninkwane.
bari bakuburia bonus onye mwantegerera igo nateba nga auditors, external auditors bari ba mwachorete nsana ona arengega mbagendere tugwaka hesabu na accountants ba Nairobi ekero baakire bono tuchikoikaransa tuchikoburinga iganga kimwagete tucha kubatebia on Thursday ari mokonya koruga SMS ari na echi accountant chief forwarded go to Nairobi bono external auditors ba korigereri tumaye goikaransa tebenga iga yarenge na kimocho oreta abantu abaikaransa ta gokorera monyi wete igo tiga kuoga ba minto ngotebia ndo chao kwane yes gokorera omonto yo kwanira oyo koru is omonto inchwango gatata kami ya Kimaru Note mnagoseka sobo bagwaka na buya na kibone kerako batabyo maene nga muri ko matagerera bona agoseka nga abanki ba minute yege ntokeria kwana igoro ya quality kelinege nteke nesana nyano mwana yo mintara ka kwana lero na sudia arakote na kitrete obatebyo maene obatebi igoro yenyangau obatebi igoro yembeba moisonde moigwete umumuragete kuruga bunyamato igara kunya kubwata abanginaga mpwara munagaba echa yabo wild white igo yakanwa bunyamato moina asengenche bintebyo na seita embebe tokese chaime nero yondakwanaga araka aitoko batebya abantu ba minto abantu aba batani n'umutu wambali baya egento muna okukwana igo bakoira kiaro leka nensengima echa ito yamba kwa toliko ikaransa bono so nkole ngikaranse nkwane tiga bono nkwane bono bone gento mokora honesty nyoe na ibuo muna mwikaranse iga onye honesty teribuo muchi itoriko bioka falsification ayo kukwanga nintoko nyoita ibuo no kanyoroseti ekiara bana ba auto security response tali bara ya boss yes you got falsification nero tutagete mutige mwachoriru ninu committee members abara imuna intu mwata chorete please tiga falsification yakorete ki ira nense honesty echigoro nari nyona abana bari bagoto collect chai. Those clerks, we have employed them, but with the falsification with LAs. Abandit naba kenmuri mamo korayo. Abandit bagamukubatenga ambobe. Abakarandi bama kuimuka kuruagu na baraba kora falsification edinde batiko konyora chikiro chiria bamentegaria na baraba nyora chibesa. Inchena ariko baburi bigabaremi. Kamuranche honesty elinda LAs bakora Roma ene mwakwani lewe chiparaga very omwana oliokuwa na haraka ona sincere note ntubwa ati ses tokora serchipara egari yate nario mutaro wa kiruga amuna nabeka ngoti kurwaria kamel paki ngocha iga ense yariru amatuko makenge parade ngokora liki Bwana ngento mugwanta makore mnabare. Nintu togo chora babunge. Nintu togo chora governors. Nintu togo chora MCAs. Come up
tebia gavana Rati, tebia mubungo mata na ruguru, tebia MCS batoroseri chipara nari cost operational cost yechigar cheito iraira nense kiara ichikuja kubundika kerensa muna chikubundika kerensa cost yeliye kuchikoru spare parts. It comes from you. It comes from you. So njira kubaboria bono muna mukuwa na buyagaga mogenda mukuwa na egese MCS mukuwa na se governor mukuwa na se ba MP batoroseri chipara kiara intumna balemi ntokoro spara. Mwantabiriga mwotome yongo takwimukanda n'abantu abaminto bonsi Gusiiengima ekiara South Mugirango naere Bonchari naere abanyali bali baminto nomure n'ababasi n'abamachoge aba bonsi they represent that togende tujikorra arati nandi mwingu toko matebya na inmo chake ukwana ekirago cha chipikutano biamono wono injira aliko batebiga alitoka tago decide kurwalia kiara ntuko ketore na ntu abali mitore ntobwate chikiro cheito mwakizati ayagocha nyasaba ababake mokana kama ndabuya biamono sana tuabaragere tiga mungaritas wapa centers ikiagra ntogwikira kirumuri umuntu ora ikirumuri ni se pa center yao no mai tabarmi wao igo tuaroje bwangu iga experience tuaroje Mombasa. I did not like it as a farmer tinyanche tikapisa ekerendo che abantu baroje kuri bonus ya 60 shillings into ojaga iga west of Rift to kori peanuts aratiga one problem ya no tabarangere tia ikiagara you are not listening. Wono nyamuri gotegerera ikirende bagokora wono kiujo teiba ntu batebi wono mora jaga munya gwake eriogirioka ndibakoni ikire tu abarangerire ose tu abarangeria iga asiritas papa in center to batebie munga muji gotebia farmers baini wono bade bone eriogi bone riwingirioko riogi ndiko change kende ekero it cannot change anything. Tigaye torigererie ebintu da to kwana de bintu bibere onye gwachaga iga chende ngao ke yoga itu motora itu ga iga itu abere kina juice and we are telling you itu ta ko batebi tori foundation ina to ta ko na kuchibusio lakini onye gwacha hivi hata things this is not a meeting kana bako soko gende ikiagera tutige chenu ni pharmacy ga wono turabarangeria tubate mungaritas mwabete choose and choose tubatebi the way forward abandi gaiga neriyo wono rende igorene nke meeting yako beraga what is it for naro igomanya nge meeting it takes a lot of money farmers money tubarangeria tubatebi the way forward togende bosho iko batebi nge chaye tu ikuwa mete Mombasa uko kwa moko besa tiri kuchikosoka mwandochi tuatebi gwesi weakness ere tiga tubatebi weakness ere erinde moko henda tundu bali aria na ino moko ta necessary ikiagera edariga sio mutane joka ile wasire farmer e buying center e process e factory me ne chipro karugo is a wrong process bona kene ko to kubarangeria tubatebi wa party e party mo go play abane mutagete ko tegera bona rene kimwachira kimwachira Ekegusii tanga ni ngoko tato kwa nebido biore. One, tigankwa na about live quality. Aye to watch ane kiao. Live quality. Imotaka tinkwa na about live quality. What is the problem? Igo motaka takoleta chaende yos. Igo mutageti wose wali umate bali bakore tembe nabuga bugu to kota batata kota ko kwande bite pas ege tanga ni nek etundu bali ngo change tole a system ye live quality to target ekereke ititie ya beta formed
1964 guchiabu eya chorete ngage okora biashara no mote bwechae na ande ta chorete mote bwechae bwesi eya chorete 2 leaves and a bud na ande no chakurigerie rogo ya Ktda erogo ya yo korora amatabere neko onye gokogenda kwanya kuini courage as a reader in the Bible center omuntu oreta matata ane ayo ndo obusangiro na mato igureta ebitari bya sabya Ktda gokora ebiri bya sari bya otogokora that's not a live Bible centers ingwa keruchisimi botambe numu karani wangirecha lakini ondetanya kungakira no litukelimu ante binga omo efa manera ya retire chaembe na ande ga gutwamereri ngonya gwake simijo iga iteri ngonya gwake simi kurwe tundu bari asa committee member atebe mwa echa elibu quality omo efa manera ya gutusumbua igakoreta echaembe tatagetia burigwi naro unya gwake simi lakini eya bakaradi bangire cha chisimire kachigocha kito sumbwete ekero kwa betere ekero elected as a leader in the Bible center igasi yao tariyo gotetea abantu babwate cha tundubari igasi yao no gotetea factory yeito erisibu amatama ya rim quality uche factory